Uwẹ ma gu mẹ rre ovbi ẹre na. Vbene ọ rhirhi gha ye, ọ wa mwẹ ye nọ. Imẹ vbe gu egi mẹ gu, ne I ya lele ẹre gu. Ikpẹ wa ya wa rria. Wẹ, wa ye obọ eva koko ne evba, I ma emwi ne uwa ta. Ọmwa wẹ ne irẹn rere ma gba. Ọmwa ne ọ rere gba ọvbọ na. Ẹo. Ehe, I bẹghe ne wẹ te uwa eva te emwi a die emwa, ne uwa do aro vbe a wa mwẹ. Ene uwa ru na gba. Ma blame uwa. Ẹ mu uwa yeye. Ivie tota, ọ ma sẹ vberriọ. Ọ ghi wẹ ifiunu gua wa ba ghẹ gui. Can you imagine wẹ I gha rhọ mwẹ vbe Nosa Park? Ọ na wẹ iran drop mwẹ eke ne I ye. Without we go ẹguọn ghi ne egbe, ọ na wa fi mwẹ fa uwu imọto ghẹ gui. Ẹmwata. I'm telling you. Ọ na ku wẹ fa uwu imọto rre. Ah, ah. Uwa ne Osa vbe ku sẹ. Areva. Lare, ọse mwẹ. Uwa khama wẹ, ne I wa sẹ ọmwa ne uwa nọ, wa mu igho kọ. Ọ ghe ne ọ rrọọ ọkpẹgbe. Ma wo Osanobua rrọọ. Babe, imẹ ọghe erha mwẹ ọkpa ne a rhie ra. Wẹ gha sẹ evba. Oh my God. Wa rẹn wẹ ọbo sẹ ọbo. Ọghọ. Ja. Etete mọ. Ine wo. Ọ ghi igho nọ rrọọ. No problem. Ọ be rhie rre nọ. Ọ ghi erha vbe ọmọ wa khian wẹ. Ine ni kha re. Vbene imẹ ye, ne ima bọ like ọghe ọbo. A ghe church. Ma i yọ ghe church. E church ya kpẹ egbe vbe otọ. Ọ ma. I ma wẹ zai zai vbene igboro ghi kpo. Ya rrie ọghọ. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Dede na i je ne ọghọ ọbo. Ah, my dear, if you are ready, I'm ready. Do mu egbe na, gia khian. Gia khian wa ye ghẹ yi. Mu egbe nu gia khian. Ọ ma, ọ ma khian kpa. Ọ ma, de, ọ vbe wo, ọ vbe yo da ọbo. Dọmọ vbe sẹ ọghọ ye, ke wa wẹ. Ọ ma. Happiness wẹ mẹ gualọ. Jaji wẹ ni a, ọ help. Wẹ sẹ. So, wẹ sẹ. Ẹ ya yọ gha help, ọ gha help. Let's go. Ah. Ẹo. Kọyọ, kọyọ, kọyọ. Vbe ya ye? Ee, ọmọ. Kọyọ. Ọkpa vbe wo. Ẹhẹn. Agbigẹ, ati kpẹkpẹre. Baba, ọ ye ẹse, sokpan emwi kherhe ọ sunu. Ọse mwẹ na rhie ebe ruẹ a dee, zẹ vbe emwi eso ne ọ sunu ne irẹn vbe uwa ẹre. Ẹ, gie gu mwẹ guan, ọmọ, iran gu mwẹ guan. Baba. Ee, kọyọ. Ẹhẹn. Ẹ, baba, vbene ọse mwẹ gha ta ẹdẹ ban, erriọ nọ. Uwa mwẹ, ọ wa wẹ vbe mẹ Sajọ. Erha imẹ vbe wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Sokpan ọ wa rhie unu ẹdẹ a dee na, a wa wẹ wa zẹ, uwu owẹ zẹ zọ. I na bu uwa dee baba ne u la wo. Ọ, kpaguẹ, kpaguẹ, kpaguẹ. La wo ne uwẹ mẹ. Kpaguẹ. Ẹ nọ baba. Ẹ gia fian ma fian, rhunmwuda wẹ a i sẹ vbene I gualọ ẹvbo emwa. Use emwa na nẹ, a gha miẹn adogban ne ọ rrọọ. Da ọse wẹ ne ọ bọ ni fi emwi ghe ọ vbe ya rrie wẹ a dee. Ka ta ma ẹn. Ẹo, eba sẹ baba, erha mwẹ ne ọ wa. Asọn rre mianmwẹ rre ne u dọkhọ sẹ, gie mwẹ ne I yo. Ọmọ, ọ gha re owa ra, ọ gha bọ yeye. Emwi gheghe sunu da wẹ, emwi ọse, emwi gheghe dida wẹ. Ọ ma rrọọ ne ọ gbae, ne ọ ye rẹn yọ. Sokpan, ẹ gia fian ma fian, ọ gia ru. So I tell. Ọ ma rrọọ ne ọ ku ẹrẹn yọ. Babalao. Sokpan, igho ẹre ọ gbe. I ka vbe ru ẹre ne emwa vbe, sokpan iran wẹ ọ deghẹ ne 30,000 naira ye. Ẹ, a ti miẹn ẹre, ko yọ mwẹ. Baba, la wo wo. I ka khama rẹn na wẹ ọ ghi ra vbe ọmọ, ọ khian wẹ ẹre nẹ rhunmwuda mwẹ, baba la wo wo rhunmwuda mwẹ. Ẹ, rhunmwuda uwẹ. Ya khian fian ne ọmwa 100,000 naira, a ke fian, a ka lọ dee. Rhunmwuda uwẹ nọ mẹ. Baba la ọ ye si obọ vbọ la ọ. Emwi eva, ẹ, ọ gha vbọ, ọ lọghọ na miẹn, de uwa miẹn ne I ta lẹ ma, uwa dẹlẹ, wa viọ ẹre, uwẹ kpẹsi gbẹgba. Keke vbe ẹwuwu, ugbolo kọfọ tọmọ kua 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 ye. Rhunmwuda, te ẹwuwu rhan owa na gba. Ayu ayu mọdia bu na dee. Ma miẹn. Baba, la wo wo, wa dọ ẹre. Ma miẹn ẹdẹ. Ọ ma, ne do ye vbe urhiọsẹ wẹ rre vbene u ya tẹ mwẹ mẹ. I na do ye ekhue mu, wẹ ne ọ rhie 20,000 naira rre. Na suẹn na. Baba, wẹ sẹ. Na ya suẹn. Wẹ sẹ, baba, wẹ sẹ. Sokpan baba, 20,000 gu mwẹ emwa na. Ya rhie ne ọ gu mwẹ ye otọ. Ya dẹgbe a dee, rhie ne ọ kẹre. Koyo, vbene ọ gia suẹn na. Baba ghẹ. Iye otọ. Ẹ ọma. Wa wẹ, okere a vbe yi wẹ ki. Koyo. Mama khian wẹ ne ima do a khian. Mama ni wa ko. Wa ba. Wẹn wẹn. Ẹ? Ẹ fian fian ma. Iye baba. Ẹ ya ma. Boy. Ivie. Ẹghẹ ne mẹ ye rre. Ẹ da mu nẹ. U ma rre rre. Ọ sẹ ma na ye vbiẹ. Okay. Ọ bọ khian. My dear. A i vbe na khin ne u vbe mu egbe rre. Oh. Ivie, osuan vbe igba kẹ vbe na khin. Suẹn nọ. Ọkoko, bọ khian. Madam, call. Ivie, ọ tuẹ ọkhuẹ nọ. Ọkhuẹ nọ nẹ. Ivie, ẹ na wa ma o, ne u tuẹ ọkhuẹ do. Ha, ẹ rre wẹ ima vbe na. Agbọn ma wẹ ma jẹ. Wa kpa. Wa tọ. Ọ kha na wa ma, wa si gbe ni. O, wẹ si nọ mẹ. Leva, leva, leva. Ivie. Wa wu lele, o, du a ghe, o, ma vbe wọ ẹ. Ma jẹ, jẹ. Correct. Baba, bọ wa? Ọdọ fian o. Emwi ya vbe ye. Ọ ma da fọn vbo. Ọsẹ wẹ ni vbe vbo. Ma ga ru tota. Go fian, go fian. Baba. Igho ne uwẹ rhie rre vbe ẹdẹrriọ. Ẹ i rhie rre. O, ma ta nọ, rhie mẹ nian. Ya ye ọgba. Ọ wa gba, baba. Rhie otọ. Otọ ko yọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Baba. Dẹdẹ ne I ghẹ gha dẹ igho rhie nene. Ama, iruẹ ẹre nẹ, dia ghi dee. Oyọ. Oh, erha mwẹ nọ wẹ. Papa. Iran o. Otọ miẹn orhu otọ ọtiọn, miẹn orhu ne kpori ẹkẹ ya na kpa ne ọ rre ẹko, ya ne ogidan ma ya sọn, ya ne ẹbọ ya kpori, ya ne ẹbọ kpa yan ni okọkọ. Idebo ne gie ẹbọ sẹ, u la ẹre wọ. Ẹbọ miẹn orhu, rẹn ne ọ ghẹ wa si tie wẹ. Ivie baba. Ivie, ọ do lẹ evba mwẹ na, ọ lẹ evba wẹ. Ọ da wa wa ru ne ọmwa, na wa ru ne ọmwa, ru ne ọmwa. Emwi kemwi ya fẹ ne egbe nu, ọ vba o. Anytime, ọ vba je o. Tobọ mẹ na. Ẹ zegbe. Azẹn ne ọ ru ọzọ ne ọ ru ẹghẹ wa re, iran mẹ na lia wẹ, wa ma kha ẹko di iran re, ọ na gbe ẹgbẹ na nọ. U sẹ ne uwẹ sẹ mwa, wa miẹn wẹ, wẹ wẹ na wẹ sẹ na. Baba, wẹ sẹ. Ẹhẹn, koyọ, koyọ. Wẹ sẹ, baba. Ẹhẹn, wa i sẹ owa nẹ, keke vbenian, u ye ẹre yọ, ẹgia wa dẹghe ẹre o, ọ si unu gberra ẹre, ẹvbo gha ye otọ, rhunmwuda emwi ne ọ fẹko tama otọ, ẹ otọ. Ma baba. Baba, okhuo na gha gele winna vbene u ya wẹ mẹ na, I gha rhie ekpọnmwẹ o. Ọsẹ nọ mẹ, wẹ a khian. Ma ya sẹ do gbe. Ọmọ gha ko. Kaba. Ko yọ. Iran do vbe owa o. Ẹhẹn. Ewu. Mẹ kpa ruẹ, ẹ kpo. Ivie. Ọni. Ẹhẹn. Bọyọ. Ẹhẹn, Ivie. Imẹ khian kpa ne uwẹ, evba tie ne ma rre, ma rhie evba. Mẹ. Wẹ na khuo. Mẹ nọ khin. Mọ nọ rhie yo, wa do wẹ yo, mọ nọ rhie yo. Ivie a rre evba tie ne ma rre. Wa wọ mẹ mu evba. Mẹ nọ khin. Ivie, uwẹ mẹ mẹ a? Ẹ o. Ya wẹ nọ khian, wẹ ọ do rhie ni mu nu. Vbe wẹ na rre owa fi. Awẹ nọ yi. Ivie, ẹ wa yi wẹ, wẹ na khuo ni Ivie. Ọna wa khẹ bo, ọna ebo nian. Ivie, wẹ sọ yi do bo nian. Ivie, wẹ sọ yi do bo lẹga mẹ Ivie, Ivie. I yo da bo. Ẹ, bọta. Vbene a na miẹn wẹ rere ni, ọ ma ghi mudia, I na ho ne I ya mu mudia, I na rre da bo. Ivie, rere mẹ ma gba. Ẹ o. Wẹ mudia nẹ nian. Ẹ ma, wẹ sẹ, wẹ rhie mẹ gbe la wa. La rhie Ivie, wẹ sẹ, kpọ, ẹ sẹ kpọ, wẹ ma mẹ rere ma gba, do, yo do bo, ẹbo ne wẹ rere mẹ mudia, ọ mudia ni mẹ miẹn, ẹbo ne wa winna egbe mẹ, rere mẹ mudia ni Ivie. Mu egbe gberra. Wẹ rhie Ivie mẹ khian la wa. Ye, ye, ya wa. Egbe uwẹ dọla wa wu mwẹ. Egbe ye wa wu mwẹ. Egbe uwẹ dọla wu mwẹ. Je na gie na nian. Je na gie nian. Egbe ya guọ wẹ, ne sa guọ. Egbe ti guọ wẹ. Ẹ o, ẹghẹ ne u na si a khama ugbẹn, ne u ghẹ rọnmwẹ ne Osa. U ma ghi sere ne sunu. Ivie! Ivie! Ivie kẹkhu! A uwẹ! La gbogbo ẹmwẹ la, la, la. Ivie! Ivie kẹkhu mẹ! Isine, uwẹ ghi a mwẹ Ivie! Ivie uwẹ a mwẹ, I ka ta, I ka ta yọ imẹ ọbiọ, I ra fi owẹ ye obọ. Ivie kẹkhu na mẹ, Ivie, Ivie. Ẹ wa kẹ. Number 2, ẹko, yama, uwẹ vbe igho mẹ ne I ya mu ẹfua, yama ne Osa. Ije ni, ọga mẹ gbe uwa. Vivian, la wowo nene, la wowo, la ọmọ sa, ọmọ sẹ fua. La wowo. Wa rhie igho mẹ, abi u rhie igho mẹ? La, wẹ gie igho egbe mẹ ma nian, gie ẹkhu mẹ. Ala, la, igho la, ọmọ mẹ, la, mi mẹ, la, ya rhie nuẹn. Iche, ya rhie nuẹn. Iche mẹ, iche mẹ. Gie igho ya rhie nuẹn, dọrhie, dọrhie. Dọghẹ, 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 dọghẹ. Iche mi. Ye, ẹ i crazy. E start nọ, e start wẹ na rhie. Wẹ sẹ ẹko na, I khian kpan ne ya kua. Ifian wa wa ọmọ na. Oh, te uwa kẹghe emwi ne ifian ru vbe nia. Wa miẹn emwi ne ifian ru vbe. U yerre mẹ. Ghẹ ye. A te vbe baba na, wa te nọ gberra nẹ. Emu ẹre ne I hian. Ẹhẹn. Ma, mẹ nọ bu uwa die owa nọ. Gberra, a do lele so, se do se na ye na. Mẹ nọ bu uwa die owa nọ. Do a khama wẹ emwi ne ọ sunu. Ikpa, I die owa. Ẹ o, la ni. La rre rre tọtọ. Ọmọ a fi ọmọ, a gẹgẹ. Ẹ o, la rre, okha na ma ẹ ta fo. Ẹ la rre vbe ne ẹmwata. Emwi ni mẹ, wọ gele rhie ye evba. Obọ ni khama mwẹ sẹrriọ wẹ, I gha rhie ẹre yọ. Erha ne Osa gha rhie otọ, vbe ọ gha la gberra. Vbe ọ ghi la? Ọ na wẹ egbe ya gbọn. Ivie nọ imẹ. Ọdamwẹ nọ imẹ. Ẹmwẹ nọ iye na, ka ẹbọ a wẹ wẹ, ka fi werriẹ ma. Ẹghẹ nọ na kugba tua sẹ ye. Mẹ nọ kugba mẹ a de do talọ ma wẹ, mọ mẹ wẹ na to kpa mọ. Ẹ, wi iran do wo wa kpa. Banya! Ẹ gie ghẹ, ẹ tu fian o, u fian o. Ẹ, ta egbe wan. Ọgbọ mẹ guẹsẹ, ẹ, ọgbọ mẹ. Ẹsọ ẹ? Yes, darling. Akpọnmwẹ Osanobua uwa rere na. Vbọ sunu? Rhunmwuda mẹ te vbe a zẹ ẹvbo oghi ya sẹ uwa. Rhunmwuda baba ni mwẹ, ọ ma winna. Ọ ma winna vbene uwẹ ya tiẹn, vbene uwẹ ya tiẹntiẹn ma mwẹ. Ọ ma de yọ vberriọ. Tiẹn na ta. Ebi rẹn tua, e born worst. Ẹdẹ ne I try ne I use ẹbọ ni, ugbẹn mwẹ ọkpa ne Osa gbe mwẹ re. Ọ gbe ikpia ye ukpo mwẹ rre. Oh my God. Ya wẹ I vbe giẹ. I ma khama ọnii ye odaro, I ma khama wẹ, I bẹghe nene. Osasi, emwi ya ma gie. Eh? Ke emwi ne ọ khẹke na gie, ke ne ọ ma khẹke na ma gie, uwa gie ye ya. La eso ẹ, ọ ye ima vbe koko. U ma ya khama ẹvbo ukhunmwu ne ọ ru ni ma, ọ ma winna. Mẹ, te egbe lele wẹ a rre ọghọ obọ nẹ, a wa wua. I dẹgbe la evba. Ha. Ẹ, ne I khama, ẹ dẹgbe ye evba bu enu. Ẹ ghi yo. A de ru. Kẹkẹ na wa mu ẹzọ lele uwẹ, wa ghẹ ẹre. Ọ ma vbene ọ vbe ta nẹ na. Kẹkẹ ne ọ ya mu ẹzọ rre, a ghẹ ẹre. Ne emwi ya ma, ẹ i mẹ. Ne do a ma ne Osa wa ma, ẹ i ye. Emwi ne ọ lọghọ ye kọn khua rria ta. Ẹ i vbe rre vbe iye ẹre ye. Ọ ma, emwi ne ọ sunu, ọ ye wa mu ẹmwẹ yọ. Iye a vbe a miẹn emwi ne ọ vbe ta ye emwi na. Iye mwẹ. Ẹdẹ ne iye ọghe iye mwẹ ya talọ ma ẹn. Ogiẹ ne iye mwẹ gie mwẹ re, ekhue ya rrie owa. Ekhue ya rrie owa. Iye uwẹ na vbe a gie uwẹ re. Iya, ugbẹn vbe khama ẹghẹ ne Osa gbe mwẹ, ọ na kpo gẹ yọ mwẹ egbe. Ọ ma, emwi ye nọ, ya le ru. Kẹkẹ ẹghẹ na wa ya mu ẹzọ lele uwẹ, wa hẹ busy ugbe. Ọ ye u ma rẹn okpia ni. Okpia ni. Esoja nọ baba nọ. Ọ wẹ gha mu ẹvbo otọ, ọ mu ẹvbo odunu. Ọ gha mu ẹvbo odunu, ọ mu ẹvbo otọ. A i miẹn eke ye mwẹ la ẹre. La sẹ mwẹ. Ne uwa do gha khian. Mẹ iran ghe kpa. Gbe mwẹ ne ọ gbe mwẹ kẹrẹ mu moto nẹ do gbe mwẹ. Ẹ i guẹ. Ẹ mọ sẹ mẹ ghe ire. Ọ ma wẹ ko. Wa wẹ sẹ. Bye. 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 A wẹ sẹ. Ẹsọ ẹ? Ivbi iye. Yes, eh. Ayi wo kpakpa ni ma ma na wa wẹ ẹrọ wa. La wo, ọ lè nu wẹ da mọ nẹ. Ẹrọ wa. My dear, how is everything? I hope you are okay. Akpọn Osanobua wo wa rre. Ọse mwẹ, emwi ya ma ye ma. No changes, ọ ma de yo. Ivie, egba emwa na, I sẹ owa, I na ru ẹkan, ivbi ya na balọ muan, I na wẹ ya vbe egbe rre ni do miẹn. Wẹ nọ di, ọbo ni, ya vbe egbe ya miẹn. Imama na yo ya khama ẹvbo ukhunmwu ne ọ wu ne ima, ọ ma winna. Ẹn. So, babe, trust me. I ma de egbe gualọ egbe vbene Osa ekpa ọkpọkpa ẹ ma vbe egbe. Ne ọ ka gbe mwẹ, I ma recover from it. Ivie, trust me. Emwi fẹfẹ ne u na, ọ ghe gu ẹre nọ. Egbe mẹ na ọkhọ, ọ gbe ne ima ghe egbe na ma rẹn egbe na. We'll be free enough from school. Eh? Sokpan I gha sẹ evba, a na miẹn wẹ ẹbo ne ọ dẹ gbe rre ne mẹ na ma na winna. Ugbe, ekhẹn ya viọ uhunmwu. Ẹ o ghe tama wẹ, rhunmwuda ugbe mwẹ ne Osa gbe mwẹ re, ọ khia mwẹ vbe egbe. Ọ gha họn wẹ, tie ẹbọ ni ra ẹre ye, sokpan ne uwẹ lele imẹ a họn. Ya yo, sokpan I gha mu egbe nẹ, ya gu ẹre. No problem now. A ma yo ayọn. A kpe ne wa yọn. La ọ ya to mẹ la ko ne wa wa mẹ wa. Ọ rre nua. Ee, ọ rre nua. Ivie ọmẹ, abọ. Zẹ gbọ mẹ ghẹ. A u, a jọ. A zẹ ne ọ sẹ ne ọ wẹ wa ma na ku ni a jọ na. Susẹ mẹ, susẹ mẹ, a yẹ wẹ ni o. Ukhu na. Inu kẹ ya lu ẹre, ẹ na. Gha iso owa, deghẹ ọ wa ke iwinna re. Vbe o, ne mu ẹzọ lele oghian, ighẹ owẹ, a i wa rhie ẹre ye vbene ọ guan sẹ, vbene ọ tie ẹbọ nuẹn sẹ. Ẹzẹ mwẹ wan yọẹn, wẹ vbe gha re. Ẹ baba. Ẹzẹ mwẹ wan yọẹn. Vbe wa ya, wa ya lu ẹre, vbene ghe dee. Baba wẹ sẹ. I yayi baba wẹ ọna vbe winna, rhunmwuda ne u rhie mẹ dẹrẹ ọ ma winna. Dọe! Bẹmẹka! Wa si ẹgbọn ni, ukhunmwu ne imẹ ru ma winna. Baba la owo ghẹ zẹ yọ re. Ẹ zẹ yọ re baba. Ee baba, I yayi wẹ vbene ọ ya lu ukhunmwu ne u ka rhie nẹ, ọ ma lu ẹre ẹse, ọ si ẹre ẹse. Uwẹ do wọn ta ni. Ọmọ baba. Ọ gha ru, ọ gha ru ne vbene u gha ya. Baba, ọ gha rhie ekpọnmwẹ, ọ gha rhie ekpọnmwẹ. Rhie ekpọnmwẹ. Gbogbo ya kẹ. Wẹ sẹ. Wa ya, wẹ. Wẹ sẹ baba. Oyọ fo yọ. Ka ọ bu wa rọ. Ee. Wẹ. Yo. Ina ye. Aye sẹ. Wa. Na vbe ye. Ina ye sẹ. Ina ma ma. Ọ vbe ma rọ nọ ẹ nọ ẹ. Ina vbe rọ. Brother, wẹ miẹn a de yan. Wẹ na wẹ na wọ. A kpa wẹ. Wẹ si wẹ mu na vbe suma wẹ, wẹ tọ do wa do wa rọ gbe nọ khọ. Wẹ si owẹ ghẹ ne a fia ma wa biẹ ẹ vbe rọ ma wẹ. Ọ ma khin wẹ, wẹ vbe mẹ deba na, ọmọ arọ nọ kẹkan mẹ baba dede, I vbe dede. Ẹrhu ẹ, wẹ si ọni. Ẹ wẹ wa koko koko wẹ. Ọni, u like ẹzọ. Wa họ ni wa. Gbe wa kọ, ọ like ẹzọ. Agbẹ, sisan wẹ. Wa ni wa. Ọni ọni mẹ, ẹ ya wọ mọ. Iran wẹ, Ivie, ukpọn rre ba ya, wa nu wẹ. Ivie, ukpọn ni mẹ do wẹ ọkpọn nia. Ivie, wẹ gu mẹ, wẹ ta na. Ivie, wọ ni ya, wọ ya tu ya gu mẹ. Ẹwẹ ya gu Ivie. Mẹ a gu mẹ kọ wa vbe ya odi. U yo di lo fa. Ẹwẹ ya gu Ivie. Wẹ vbe do. Ẹwẹ ya gu. Agbọn, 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 agbọn. Igbe ya gu, yo, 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 ya gu. Wo di. Wa sua. Eso wẹ ne ọ gbe na ye obọ ya gbe mwẹ uwa nẹ ra? Eso wẹ ne ọ gbe na ye obọ ya gbe mwẹ uwa? Iwinna ma vbe winna, ọ ma winna. Hello. Sọe. I ma dede like avbe iwinna ne u ya mwẹ winna na. Iwinna ne uwa ya mwẹ winna na, I ma dede like ẹre. Ẹ gha ma vbene I calm down. Ẹ bu ne vbe ukhunmwu ne ọ ma winna mẹ again. I na wu emwi. Ghẹ, vbene I tama ruẹ, vbene I gu ruẹ guan na, I khian bọ obọ ni, I ya wa kọlọ obọ ni, ne I gele ro viọ agbọn ta, ro viọ agbọn vbiẹ. U gha miẹn ugbẹnvbe ne Osa gbe mwẹ nodẹ. I wu. Wẹ iwinna ne ọ muẹn, I ya wa tie ẹre na. Hello? Ọbo mẹ nọ. Ee, koyọ, koyọ, koyọ. Ẹ o, emwi hia dẹdẹ ma. Ukhunmwu ne u rhie vbe rhie mẹ, ọ ma vbe winna. Awa, ọnii ukhunmwu mẹ. Ọ wọn lu mwẹ ne ọ kunu. Awa, ọnii ne ọ sunu mẹ. Wẹ wa dee nian. A gie ẹghẹ ne ọ kẹ obọ ruẹ ni rhie egbe rre, wẹ wa dee nian. Koyọ. Igho. De igho nọ ni hin? I khama wẹ, wẹ ebo ne u rhie mẹ ma winna, wa tẹ mwẹ igho ma mwẹ. Ọ na khu igho. Uwẹ. Egbe ma ẹdẹ ọkhọ wẹ. I vbe vbọ sa. Mẹ wẹ rhọvbiẹ, ghẹ ne I khama ruẹ, wa wa ru emwi sẹ vbe ẹbo, ẹn? U la imọto nian, u bu mwẹ gha dee, u rhie igho mwẹ gu mwẹ, rhunmwuda vbo, evbi a ya ruẹ aro miẹn. Ọmọ ne ọ ma rẹn ne ọ ye, ne ọ ma rẹn iwinna. Ọnii mẹ, hello? Hello? Ọ fian. Ai, mi na mẹ je. Ivie ne wa te mẹ a kpe yẹn yan mẹ vbe phone. Ovbi ami mi. Ẹ o, oja na khin. Wa wa ru emwi sẹ vbe ẹbo. U rhie igho mwẹ gu mwẹ, vbe vberriọ, evbi a ya ruẹ aro miẹn. Evọ mobọ, ọ ma vbe a re. Emwi ye emwi mẹ ne ọ gidi yan kan, ọvbokhan ya zakọn. Ya khama ruẹ wẹ evba mu rria, ẹ lọghọ mẹ, emwi na dọlọ ye ọkpa kan lọghọ. Emwi na mu rria lọghọ mwẹ, a talọ vbe ọmọ ni wan asọn. Ọvbokhan. Ọni. Osa la ru. Ọ gha mwẹ emwi ne I ru ẹre, ne wẹ wa ya fi werriẹ la ru. Ya bọ mwẹ la ru. De emwi rrọọ ne I ru ẹre, la ru ya bọ mwẹ. Ivie, Ivie ne ọvbokhan mwẹ, u ma te ru emwi rhọkpa hiehie. Sokpan mẹ tobọ imẹ te mwẹ, mẹ ke mẹ ne ọ sunu da mẹ. Mẹ ne ọ sunu. Iyọkpa rrọọ ne u offend mwẹ hiehie. U ma offend mwẹ dẹdẹ mẹ dẹ. Sokpan mẹ tobọ imẹ ne ọ sunu. Mẹ ne ọ sunu mẹ tobọ imẹ hiehie. Ivie ne ọvbokhan mwẹ, u ma offend mwẹ hiehie, ya bọ wẹ. Ya bọ wẹ. Gbagbe wẹ. Gbagbe. Wẹ sẹ. Gbagbe, gbagbe. Ish. Wẹ sẹ. My dear. Emwi mẹ vbe wẹ ru wẹ. Iyọ te nọ. Mẹ ne sunu. Ke Ivie ne ọvbokhan mwẹ. Ke na kpa. I ya lele fi wẹ ne ukpo ne ọ họn, I de gbe gbo. Eo. I de gbe gbo. Osanobua, wẹ sẹ. Ne I ya fe ni kẹkẹ wa ya. Ọni wẹ sẹ. Mọ, yo, wẹ bọ. Wẹ sẹ. I wẹ mwẹ gbe zẹ vbe okhuo Osanobua rhie gu mwẹ. Mẹ sokpan mẹ ne ọ sunu. Egbe mọ, egbe. Egbe ni wa gbe ya bọ mẹ mọ. Mẹ na wẹ, ma mu ẹzọ ẹtọ nọ. Ya te unu ya mu ẹzọ gha khue. Ọ gele kpẹ ne u gele rhie igho sẹ. Wẹ ke ne u rhirhi ya miẹn iruẹ. Sokpan u te kpa rre wa, u ye mwẹ rre, ne I ya rhie igho nuẹn, I ke kpa rre mu na. Okay. Ye mwẹ rre. Eo, wẹ sẹ kọbọ. Eo, wẹ bọ nọ, wẹ wọ. Saba wẹ sẹ. Wẹ nọ, wẹ sunu na nia. A na miẹn ghi ma ghi gui na. Tama evba nọ ai. Wẹ tugbe wẹ rẹn nian, evba ya, wẹ mẹ like nẹ, ya le gbo. Ẹvbo ne uwẹ. Ọma, I ya ma mwẹ ne ọ khẹke. Wẹ sẹ. Ide. Wẹ sẹ. Enu mose. I love wẹ good before. Mẹ go pass. Enu mose. Enu mose. Ugba wẹ ne mose. Enu eve ye mẹ. Wẹ sẹ. Ibu, ibu ma. A wa bẹ zọ wa. Uwẹ ghi, ẹyẹn na miẹn emwi ne iran miẹn. Wẹ sẹ. Ide o, ya tie wẹ. Lahọ, ẹ vbe a winna iwinna ne ọ wegbe, gba ọghe gbe. Ya vbe te gbe gualọ ẹdẹ ọvbehe vbe do ya. Wẹ sẹ. Kọye. Ọma ni iran khian mi na kika bọ. Ọma, ọma. Kọye. Abo. Kaba. Abo wa. Do khian ma? Ọ khian ma, baba. I ya yi wẹ ẹzọ rrọọ ye. Ẹ o, ọ wa kọ ẹzọ, ẹzọ rrọọ. Ẹzọ rrọọ. A wa wọn gie mwẹ uhunmwu guẹ. Ọ wẹ ne I rhie igho na nuẹn. A wa? Vbene u sa? Ọ wu mọ na ye obọ. Ọ wẹ ne I vbe khama ruẹ wẹ ne u ghẹ gui o. Ghẹ kpa emwi ne u do nẹ ye ni, ẹghẹ ne igho wa ya la ye obọ, I ya rhie igho na. La wo nẹ. Eno ha te wa mọ na ye obọ. Tama odagbọn a ma rẹn. Ẹko ne ọ fi obọ ye na rhie igho na rre. Ọ vuọn yọ, ọ vuọn yọ. Isẹ o. Ọ wẹ sẹ. Otu biẹ ka na mẹ wo wa. Ẹhẹn, afẹma rọ. Oye. Oye, wo wa. Oye. Oye. Ye wa shẹ. Ẹdẹ gbe mama vbe gba si ya kẹdẹ ra je. Inu bọ nọ. Sonia, I na gu ma vbe gba sẹ wa. U ya tu ye. Iye se wa ye, ye bọ ni. Na ni gbera nẹ. Wẹ yẹn wo. Ọrọ wa. Yọ, di mo wu re na. Ya yo hian ma. Ya wa ma. Awo ire ri. De iran kpẹ, iran rhulẹ ne kpao tabọ, iran gha sẹ ọghe iye mwẹ. Kọye, wẹ avbe ẹse do wu owa o. Kọye, iran zẹ kpẹ. Enosa, ọ rhie igho gie mẹ. A i miẹn na. Mẹ, vbene a rhie igho gie mẹ. Ẹse! Baba, I ghi ku. I Ikpolo ladian vbe uwẹ, I na giẹn ọẹn. U giẹn ọẹn, u giẹn ọẹn. Baba, vbọ sunu? Iya, vbọ sunu na? Vbọ sunu? Ẹ o, ẹ o. Baba, wa ke ya. Baby, baby. Hey. My personal person. What's up now? How far? Ya hẹ ọdọ ni. Yeah. Ni mẹ ya tu sẹ usi. Ni mẹ ki gue de bun wẹ sẹ wa. Ah, u gbe mẹ gẹ. U gbe. Sorry. Te wa gbe. Sorry. Igi mu. Sorry. Guess what? What? Sẹ vbe ga ghọghọ. Usunu Enosa fi werriẹ. Wẹ Enosa sẹ to? I ma tama wẹ. Wa mẹ Enosa ya mu mwẹ. Ọ mu pẹpẹ, pẹpẹ. Ọ ni ẹdẹ gui, ni wẹ mwẹ gbe, I de ka gbuẹ, I de gbe danmwẹ, I ma emwi ne ọ sunu. Oh my God. My sister. I na wẹ ebo ne baba ni, I na wẹ ọ gha mu. La ma baba. Ẹ o, I na wẹ ne u ziengbe. Ẹ baba wẹ, ọmọ ma hama ghi tie, I rhovbiẹ vbe la ni. I tie rhovbiẹ, ẹ bọrọkpa, Osanobua wẹ. Rhovbiẹ. I rhovbiẹ, ọ wẹ erriọ rre 7 days mẹ, erriọ rre mẹ. Mẹ kha irẹn oghọ ta. My sister. God dey o, na God do am. Really? Na total. My woman in the building. Total. Tama mi, you want anything, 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 you get am. Now, I will call Rose, that will cool. Wẹ, wẹ mi wẹ rẹ dẹ. Wẹ. Oh my God. Give me drink, let me drink, oh. Ivie. Ivie ma yọn rẹ na. Ẹse. Ivie la rẹ yọn mẹ ni wọn na. Jesus. Ivie. Ivie, vbọ sunu na yi? Wa go go, that one wey no settle ne. Ivie, Ivie, vbọ sunu? Minosa. Oh, Ivie, o ka mẹ wẹ no sẹ ro wa na. Minosa. Ivie, u si na loko a? U si gba. Wẹ kẹ Messiah. Oh my God. Wẹ kẹ Messiah. Ivie, ọ mẹ sunu. Ivie, gia kpa. Gia gbe Nosa. Rie Nosa lẹ. Ivie. Rie lẹ. Oh my God. Ivie, na wo wo na. Ivie, gu mẹ mu wẹ gie Nosa na. Wẹ kẹ Messiah. Okay. Okay. Okay, okay. Okay, calm down. Calm down. Calm down. Ivie, calm down. Calm down. Wẹ kẹ Messiah. Ivie. Ivie, Ivie, lare na. Ivie, Enosa ru owa. Na ọ na. Enosa rre evba. Enosa ru owa. Oi, Ivie, Enosa wẹ ne I mu wẹ. Ne wẹ tọ. Ẹ na. Ivie wẹ nẹ na, isẹmwẹ wa mo se, ghi tọ ne Ivie ru mẹ o. Ivie, lare kọ. La ọ na. Oi, emwi wẹ ya dẹ nuẹn, I ghi dẹ nuẹn. Wẹ wẹ ya dẹ, ya dẹ, ya dẹ gbe to na nuẹn, I ghi dẹ nuẹn. You like it? Ya dẹ nuẹn. Ivie darling, Ivie sweetie. See baby. Ah, ah. Yeah, sorry, sorry, sorry. Ivie kue. Ah, ah. Nosa bẹghe wẹ. Ọ na bẹghe wẹ, ma ghi lele wẹ. Ivie, I de o. Ivie, I de gbe ẹre Nosa rre. Wẹ gie Nosa rre sẹ wẹ. Ẹ i gie. Bọghi. Ye la re. Bọghi. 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 Iye, iran ta na. Egbe ma sa si vbe ese. Ivie. Ẹsẹ, Ivie. Ẹsẹ, ẹsẹ ne igbe wa, igbe, igbe. Iye, iye, ọna ẹ na ko yi la wo. Ivie, iye la wo, te ma vbe mu ẹ la owa. Ibata ẹ do yọ ma ẹ ovbi ma. Ọna kpa ẹghẹ ne I ya mu ẹse ma na. Ivie, a da mwẹ yọ. Ivie, a da mwẹ yọ. Báwo baba? Iye wẹ ne ọ si rẹ ru, ọ ma wẹ ẹse, u gu ẹre phiyọ. Ẹ wẹ, ah, Ivie ọghe wẹ gbe emwi na na. Baba, báwo wo ya gbẹ? Kpaegbe, kpaegbe ẹtẹ. Wẹ sẹ baba. Ọvbokhan mẹ, ẹ ọ sẹ wẹ a ya fian. Mẹ, ẹ ọ sẹ wẹ khian ya fian. Ọ ma ghẹ iyobọ ọvbokhan. Ghẹ ne I khama ruẹ, iyobọ ne ọ ma rẹn ne egbe, ọvbokhan da ayọn gbe mwẹ. Ọvbokhan khian ku zẹ vbe iku, I gie buluku, I mu ivbi ima nọ ghe, rhunmwuda wẹ, wẹ ku emwa ne wẹ ku kpọnmwa. Iwinna na, I ma ye square. I ma gba agreement vbe obọ wan, a i vbe uku, ẹre nọ mẹ. Obọ a rrie wẹ ọ ya khama ẹre, a, ne uwa ya gba aro rhunmwuda, ọ gha kọ ya like nẹ vbe Baba na ọ. I gu ẹre gui yọ, I na wẹ Ivie, u ma wẹ ẹse obọ yọ. De vbene I na wẹ mwẹ wẹ a, vbene u ye mẹ, emwi ne iran ru ẹre, ọ sẹ ọghẹ, ẹgiẹgiẹ vbene Ivie ru na, I mu lẹ la emwa rẹ. Ẹ o baba, baba ghe igho, ghe igho ne ọ mwẹ wẹ, igho ne ọ ma sa fo, ẹ i rhie rẹ. Rhunmwuda wẹ, ọ khian ya mwẹ ya bọ vbe evan ni. Rhunmwuda a miẹn ọmwa ne a miẹn nẹ kue. Ọvbokhan, ye otọ nuan hẹn. Baba wẹ sẹ. Ko yọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ko yọ. Usẹ ne okpia. Ye wẹ. Dọmọdọ. A rre ni ye. A rre nẹ. Ọ fu ni a rre yọ. Iya wa gbe mu a. Ẹdo wẹ, a ra gbọ. Ẹna kpakhara. Ẹ, mẹ mu nodẹ, mẹ mu nodẹ, mẹ mu nodẹ. Bọ vbe evbare. I ma lele, ọ kọrriọ o. Ọmọ so mẹ lele, ẹ na ye wẹ, ọ kete na ye wẹ vbọ. Ne imẹ mu nẹ dia, wẹ ma ma miẹn egbe nodẹ. Ma i so wa, a ma na wẹ ma vbe ku kherhe. Eke ma na ku ni, ma na wẹ mẹ fi ẹvbo ni. Wẹ a ghẹ hun nọ nẹ, u he u. Wẹ wa ma gia vbiẹ, ma gia vbiẹ. Ọ ria. Eni eye. Ẹ ne kere. Ẹ, but ye, no keke ye wẹ. Eja, a vbe tọ da. Ẹ, wẹ a gbẹ. Okay. What's your name? Ose, mi a ye nẹ. Ẹ bá wẹ ke ye ma nu wẹ na ye gẹrẹ. Iran viẹ, iran viẹ ni ọgbọn ye ma. Mẹ Musa, beer parlour. Welcome to beer parlour. Ao, mẹ ọ rre beer parlour. Egbe ma rre vbe okhuo wẹ, ọ si ọ ghi do mu ẹkpa. Vbọ gu mẹ? Ao, ọvbokhan mwẹ. Wa rrie, dọmọ ne u sẹ na na. Oko mẹ. Eba wẹ a do ne mẹ vbe okhuo wẹ vbo. Hey! Vbọ sunu? Brother Musa, uwẹ bibi odẹ? A kọlọ vbe owa nẹ. Ya iwe okha vbe rre emwa na. La do wẹ dọ rre ke oye la. Ẹ o wẹ bẹghe. La. Ai, ai, ai. Ke ye obọ wẹ ni kan mwẹ. Ke ye obọ wẹ ne ọ ma ma ni kan mwẹ, wẹ ni khama wẹ. Brother Musa, eba wẹ khian yere wẹ mwẹ okhuo, wẹ mwẹ okhuo, wẹ mwẹ okhuo. Ẹ, ẹsọ, ẹ mwẹ mwẹ, ẹ mwẹ mwẹ. Udu ni wa rre ukpa yi. Ẹ i so wa yan okhan mwẹ rre owa. Ẹ i so dọ iye, iye wẹ rre evba ni. Ẹ nọ ye bu ya de na wẹ, ẹmwẹ ebo ni wẹ vbe rẹn ke nọ ye. Ne ẹ bu nuẹn ke nọ ye, ọ ya mwẹ bu ya dee. Lahọ. Brother Musa, a deghẹ te ọ ghi wu, wa gualọ die uwa nian. Brother Musa, Brother Musa. Kai! Ọ rre emwa ne u tie mẹ, a do eke ne u gie emwa vbe ne a kpa bu ẹre. U deba mwẹ rinmwian la o. Gie ẹmwata o, wẹ idakpakpa ọ gha ru a. Adeghẹ Osanobua, I ghẹ ya bọ wẹ. I ghẹ ya bọ wẹ. Ẹo, u ọse mwẹ ni gbe. Ọre, wa rinmwian. Ẹmwẹ mẹ ọghe ẹzẹ, ne I ya wẹ ma gbuẹ dẹ, do ni suẹn ya gbuẹ, mẹ tobọ mẹ ne sunu, la oyobọ mwẹ bọ mwẹ la o. La o. Ivie la o. So, vbe na wẹ na? La ya bọ mwẹ la, ivie mwẹ bọ mwẹ la. So, vbe wa nene sọ wa wẹ? Ivie la, ivie mwẹ bọ mwẹ la o. Ẹ sọ bọ mwẹ ji wa. Sorry la o. Ẹ sorry. La deba mwẹ ivie la o, ẹ mwẹ la o. Ivie, o wa ma okhin. Musa. Ẹ wẹ Osanobua. La o, la o. Osanobua. Ya bọ.